jing tơlơi pơdah đĭ kiăng ană plơi pla ta hmư̆ mơ̆ng tơlơi ră ruai đĭ. Anŭn yơh ta či ƀuh dơ̆ng mơ̆ng tơlơi Yuan ñu ngă kơ ƀing ta. Anai ta ƀuh mơ̆ Yuan ngă kơ ƀing ta. Mơ̆ng thŭn hlâo kâo pơdah đĭ ayŏng adơi ană plơi pla ƀing ta. Anai, ƀuh yơh. Ta tui gưt hmư̆ hiăp mơ̆ng Yuan, kơ Yuan pơdjai kơ ƀing ta. Yuan plư kơ ƀing ta mơ̆ng tơlơi glô. Ñu hăt pơdjai kơ ƀing ta đôč. Anŭn ayŏng adơi ană plơi pla kơ ƀing ta, či ta hmư̆ mơ̆ng tơlơi anai. Yua ta ƀuh Yuan laĭ kơ ƀing ta, ta ƀu thâo hluh ôh. Yuan laĭ kơ ƀing ta, ta ƀu thâo ôh pơmĭn. Anŭn. Yuan laĭ kơ ƀing ta, hiư̆m pă Yuan laĭ kơ ƀing ta? Yuan laĭ Jrai, dân tộc thiểu số. Yuan laĭ kơ ƀing ta. Yua hơget ñu laĭ kơ ƀing ta anŭn, tal sa, tal dua, ñu laĭ kơ ƀing ta đồng bào. Ta thâo mơ̆n anai, bruă anŭn anai, đồng bào. Hiư̆m pă ñu laĭ kơ ƀing ta đồng bào? Mơnuih ta. Ta mơnuih ta ƀu thâo pô. Mơnuih ta, mơnuih ta mlŭk. Mơnuih ta lơku, dŏ ta hua, dŏ ta čăm, dŏ ta čai glô đôč. Ƀu thâo ôh mă bruă hăng dih, hăng anŭn, ƀu thâo đơi yua ôh. Dŏ ta hua, dŏ ta čăm, dŏ yai tlĕ, dŏ yai dŏ ta, mă bruă ngă ta. Tơlơi hua pơdai, yai tŏ hăng anŭn đôč. Anŭn ayŏng adơi. Yua lĕ ta laĭ anŭn, ta čang pơmĭn lăn nao lăn dih, pơmĭn nao lăn dih ôh. Ñu laĭ ƀing ta đồng bào, người dân tộc thiểu số. Anŭn ayŏng adơi, ta kâo pơtă kơ ƀing ta dơ̆ng. Yua hơget ƀing ta ƀu thâo? Lŏn kơ ta. Ñu tăng laĭ ƀing gih ƀu thâo ôh lŏn gih pô. Ñu tăng laĭ anŭn, ñu ƀu dưi laĭ ôh. Anŭn ayŏng adơi, ană plơi pla kơ ƀing ta. Ñu ƀu dưi laĭ glaĭ ôh. Samơ̆ ñu laĭ ta dân tộc thiểu số, ñu đồng bào đôč. Yua hơget dân tộc thiểu số dua đồng bào, ñu laĭ ta ngu kơ lah. Ñu laĭ ta ngu, ta ƀu thâo pô ôh. Lŏn ta, glai glô ta ñu mă abih. Hĭn. Kâo pơdah kơ ƀing ta. Ñu laĭ ta ngu ƀu lah, bruă anai lah. Ta anŭn ƀu thâo pơmĭn ôh. Ta dŏ hăng Yuan ta lah hơ̆k mơak laih. Ta laĭ anŭn ƀing ta, ta laĭ glaĭ ƀing ta, ta laĭ. Ô, mơi mơak yơh Yuan dêh mơi. Mơi mơak yơh mơi bruă Yuan. Ô, ta ƀu thâo krăn ôh bruă anai, ta lah hơ̆k mơak, hơ, hơ, ta klao yơh. Anai, hơ, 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 ta klao yơh. Ta ƀu thâo pơmĭn đơi tah, ană tơlơi lŏn čar ta pô. Ta ƀu thâo pơmĭn tah, glai glô ta pô Yuan mă abih. Ayŏng adơi, anŭn, kâo, ta pơmĭn laih hŏ, ayŏng adơi, tơlơi kâo ră ruai mơ̆ng hrơi anai dơ̆ng, jing tơlơi čang ta abih bang ƀing ta, čang thâo pơmĭn glaĭ, thâo sŏ dơ̆ng, dơ̆ng, dơ̆ng čuh, tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, čang ta hmư̆ tơlơi mă bruă amăng lŏn čar, ană čư̆ čan ƀing ta, tăng đai anai, čang ta rem čuh tơlơi mă ră ruai anai, tơlơi yom kơ ƀing ta. Tơlơi yom kơ ƀing ta dŏ hơdip anai, tơlơi yom kơ ta djai, tơlơi yom kơ ană neh ta, tơlơi yom kơ ană čô čĕ rĕ dŏ ta. Anŭn tơlơi yom anai. Laih ta dŏ ană neh ta, ñu lĕ ngai ñu pô. Mơak ñu pô, hmâo công ty ñu pô, xây dựng kinh tế ñu pô. Mơak ñu pô, hmâo čar ñu pô, mă bruă ñu pô, đĭ xe ñu pô, xây dựng ñu pô, hmâo công ty ñu pô, hmâo lŏn čar ñu pô. Anŭn ayŏng adơi, ană plơi pla kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta dưi ngă, hiư̆m pă ta dưi ngă. Tơ bruă hơget ta dưi ngă, bruă hơget ta dưi ngă, ta hmâo lŏn čar laih. Anŭn ayŏng adơi. Yua anŭn yơh kâo ta ră ruai kơ ƀing ta dơ̆ng. Anai đĭ pơanăp dơ̆ng, čang či hmư̆ tơm anai. Yua Yuan, ñu laĭ kơ ƀing ta hiư̆m pă dơ̆ng. Ñu laĭ kơ ƀing ta. Ta anŭn ƀu thâo pơmĭn anŭn jing lĕ anŭn. Ta lĕ mơak laih, hơ, hơ, ta klao yơh. Ta hmâo prăk, hơ, hơ, ta klao, ta hmâo xe đĭ Honda đôč, gơ̆ ta hmâo xe Honda tĕ. Ta hơ, hơ, ta klao yơh. Ta ƀu thâo pơmĭn ôh glan tơlơi yom. Ta ƀu thâo pơmĭn ôh, glan ta rơkeng ngă ană ta. Ta hmâo rơkeng ngă kơ ană ta, rơkeng čô ta dơ̆ng. Tơlơi glăp, tơlơi ƀu glăp. Ta anŭn, ayŏng adơi, ană plơi pla kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta thâo. Či ta thâo pơmĭn lăng anŭn hơ̆k mơak yơh. Ta hil Yuan. Ta rơ̆t kơ Yuan. Yuan mă lŏn ta, mă tơlơi dŏ ta. Anai ta ƀu thâo hil, ta hmâo xe ta, xe tĕ ta. Xe tĕ ta anŭn jing lĕ anŭn ƀu hmâo biển số. Xe tĕ ta anŭn jing lui hĭ prăk ñu, lơp ñu. Jing hơ hơ, ta klao hơ̆k mơak, ta lĕ ta đĭ xe. Ƀu, hrup lĕ ƀing ayŏng adơi ta pơ čar Mi kơ anai. Nah, ta tui anai nao Yuan, ƀă. Ayŏng adơi ta čar Mi, hơ hơ, ñu klao hăng blŏng yơh ñu hmâo vàng, hăng blŏng yơh ñu hmâo prăk. Pơ čar Mi anŭn. Ñu ak yơh, ñu laĭ. Mơ̆ bruă dri hăng Yuan yơh. Yuan pha ñu prăk hĕ hĕ, lĕ čem ană anai ñu. Yuan pha ñu vàng hĕ, lĕ čem ană anai anŭn yơh. Ayŏng adơi lah, ñu ƀu thâo pơmĭn anai tơ̆ng. Ană anai, ană čô ñu pơ Việt Nam dih. Glai glô ñu arăng mă. Ñu ƀu thâo pơmĭn lĕ ôh, ñu hmâo prăk ñu klao yơh, ak yơh, ñu čem ană ñu, čem ană neh ñu. Ñu ƀu thâo pơmĭn lĕ ôh, mơi adơi ñu pơ plơi pla dih, pơ Việt Nam dih, arăng tŭ juă ngă sat, ba sang krư̆, ba pơdjai. Ñu ƀu thâo pơmĭn lĕ ôh, ñu lĕ ñu pơak yơh, ñu klao yơh. Ayŏng adơi. Anŭn yơh ta lĕ anŭn. Ñu ƀu thâo pơmĭn anŭn ôh, ñu lĕ anŭn ñu mơak yơh, ñu ngă prŏng yơh, ngă khua yơh, ñu ƀu thâo pơmĭn lĕ tah tơdơi pơ anăp dơ̆ng. Anŭn ayŏng adơi kâo ră ruai kơ ƀing ta čang ta hiư̆m pă ƀing ta čang kơjăp mă bruă amăng lŏn čar. Ngă hiư̆m pă ƀing ta gir đĭ čang mă bruă čang jah hmâo lŏn čar, ană čư̆ čan ƀing ta. Anŭn yơh ayŏng adơi, ană plơi pla ƀing ta. Ta anăm ngă isi kâo ră ruai anai, ăh pơ̆n hă. Ta rơkeng ană ta. Ta ƀu krăn ôh. Sa thŭn tơdơi ană ta Yuan tŭ juă ngă sat. Ta rơkeng čô ta ƀu krăn ôh. Ta thŭn tơdơi čô ta arăng taih, arăng ƀang, arăng krư̆, arăng pơdjai. Ta ƀu krăn ôh. Ta hmâo anai wang. Ta bruă hăng Yuan dŏ pơčal mih hơ, ta klă. Ta dŏ pơ Việt Nam kơ mơ̆n ta mă bruă khĭp, ngă ta pô hmâo kơ wăt, ngă khua, ngă prŏng, ngă kơ čih. Ngă kơ čih, dŏ ƀang. Ană plơi pla, klao, bruă anŭn jing lĕ ñu ƀu thâo pơmĭn ôh, ƀu djơ̆ ñu lơgơi ôh. Ñu mluk. Ƀu djơ̆ ñu lơgơi ôh. Ƀing lơgơi. Mă bruă anŭn pơmĭn anŭn pơ anăp. Čang hmâo lŏn čar ană čư̆ čan ƀing ta. Anŭn tơlơi ta, tơlơi yom kơ ƀing ta, ayŏng adơi, ană plơi pla ƀing ta. Ƀing gơnưh mluk, ñu pơmĭn đen, ƀing lơgơi, ñu pơmĭn ñu tlao. Ñu tlao hơget, yua ñu hmâo prăk. Ñu tlao hơget, yua ñu mơak, ñu thâo mă ơ, mă ơ̆n. Ñu thâo čih. Ñu thâo čih, ñu thâo mă bruă ƀing jung. Ñu mơak, ñu tlao yơh. Ayŏng adơi, ană plơi pla ƀing ta, djơ̆ mơ̆ hă, bruă anŭn hă. Anŭn yơh ta, ta tơlơi bruă anŭn yơh, ta pơmĭn lăng djơ̆ hă ƀô̆. Ta lơgơi, ta nao pơ quốc tế Hoa Kỳ. Ta lơgơi, či ta lơgơi. Ta thâo čih, ta thâo hiăp Mi, hiăp Prăng, mă lŏn sô, ta nao čang tih, ta čih. Yuan lĕ xã giao Bộ Ngoại giao. Yuan lĕ xã giao. Ta či hmâo lŏn čar ta. Ta nao čang tih, ta nao čang tih, nao čang tih, nao čang tih. Ta xã giao djŏp lŏn čar, ta ƀu ƀuh hiư̆m pă, ta ngă lĕ Yuan, ta hmâo lĕ, ta ngă hiư̆m pă, ta ngă Yuan. Anŭn yơh lĕ mơnuih mluk ñu nao jơlan djơ̆, jơlan gêh gal. Mơnuih lơgơi ñu nao jơlan jêk, jơlan jên kah prăk su, mah arăng đôč. Ayŏng adơi, kâo tơpă kơ ƀing ta anai. Jơlan ñu yơh. Lĕ mluk ñu nao jơlan kơpă, jơlan gêh gal. Lĕ mluk ƀu tui tăn ôh, mơnuih mluk ñu pơmĭn hlŏm mơ̆, mơnuih dưi ƀuh bruă. Mơnuih kơ lơgơi, ñu su jên kah prăk su ƀơi. Prăk hrơi pô ñu, wang hrơi pô ñu, ƀing jang hrơi pô ñu. Ƀing anŭn ñu ƀu krăn tơdơi tah. Ƀu krăn tơdơi ôh, ană neh, ană čô, ană čĕ ñu arăng tŭ juă dơ̆ng. Anŭn yơh ayŏng adơi, kâo ră ruai kơ ƀing ta, ta či hmư̆ glaĭ mơ̆ng tơlơi mă bruă anai. Jing anŭn, kơpă ñu djơ̆, mă ñu ƀu djơ̆. Bruă anai kâo ră ruai kơ ƀing ta čang ta thâo jing, ta hơdơ̆ng đĭ Yuan klin ñu ngă pơdjai kơ ƀing ta. Yuan klin ñu hiư̆m pă ñu ngă kơ ƀing ta dơ̆ng. Ñu mă krư̆ ta, lŏn ta pô, ñu krư̆ ta pô, tơlơi glô ta pô, ñu mă abih laih. Anŭn ayŏng adơi hŏ, kâo tơlơi ră ruai anai, tơlơi yom kơ ƀing ta, tơlơi ră ruai anai. Mơ̆ng anai kâo mơ̆ng kâo abih laih, tơlơi kâo ră ruai anai, kâo bơni ƀing gih dŏ năng dŏ ĕp mơ̆ng kâo ră ruai anai. Mơ̆ng djơ̆, mơ̆ng ƀô̆, mơ̆ng gêh gal, mơ̆ng ƀô̆ gêh gal, tơlơi pơmĭn pran jua kơ ƀing ta, ngă lĕ sa pran jua. Anŭn yơh kâo bơni abih bang ayŏng adơi dŏ năng ĕp, anai mơ̆ng kâo abih laih.